Паян православи тӗнне ӗненекенсемшӗн кӗрхи тӗп уяв Пукрав. Ӑна 910-мӗш ҫултах паллӑ тума пуҫланӑ. Ун чухне Иерусалимри пӗр чиркӳре кӗлӗ вӑхӑтӗнче Турӑ Амӑшӗ ӗненекенсене тӗрлӗ усал-тӗселтен, ҫылӑхсенчен сирсе ярас тӗлӗшпе хӑйӗн шурӑ пӗркенчӗкӗпе витнӗ. Паян пур чиркӳре те кӗлӗ иртрӗ. Шупашкарти Пукравпа Ҫветтуй Татьяна чиркӗвӗнче халӑх ирех чылай пуҫтарӑнчӗ. Кӗлле Чӑваш Ен тата Шупашкар митрополичӗ Варнава ертсе пычӗ. Ҫак кун таса Турра асӑнса ҫурта ҫутмалла. Вӑл ҫемьере, юратура, сывлӑхра ӑнӑҫупа ҫирӗплӗх кӳрет. Пукрав кунӗнче качча каяс кӑмӑллӑ хӗрсен чиркӗве ҫитмелле, мӑшӑрлантарма ыйтмалла. Ӗлӗк-авал Пукрав кунӗнче пулас мӑшӑр кам пулассине пӗлме хӗрсем юмӑҫ янӑ. Ҫак кун таса Турра тилмӗрсе ыйтсан вӑл ҫитес ҫулталӑк тӑрӑшшӗпе сире хӑйӗн пӗркенчӗкӗпе сырса илӗ, хӳтлӗхре пулатӑр. Пукрав кунӗ тӗрлӗ сӑнавсемпе пуян. Ҫак кун мӗнле, хӗл те ҫапла пулать тенӗ ватӑсем. Ҫанталӑк уяр пулсан кӗркунне вӑраха тӑсӑлӗ. Хурт-хӑмӑр ӑстисем сӑнанӑ тӑрӑх вара Пукрав кунӗнче ҫумӑр ҫусан ҫитес ҫул пыл тухӑҫӗпе савӑнтарӗ.